baso tu. Nah, sejarah Al-Kahfi nan takuruang di dalam guo tu mah. Ya. Akan bertawasul berkat amal soleh den, tolong geser batu tu. Nah, dengan izin Allah bergeser. Nan kaduo, berkat, kalau memang iko suatu ibadah bakti den ka urang tuo den, tolong geser. Akhirnya urang di dalam guo tu keluar dengan bertawasul. Jadi kan awak pun ndak salah, kecuali awak maminta seperti yang diandai-andaikan urang tu, ya. Nah, jadi kadang-kadang memang awak bana pun, pil awak sampai tadi kan. Jankan urang lain, kalau mancari ritual sepintas lalu, memang urang banyak beranggapan iko ko kerjaan syirik. Padahal di saat itu tu kan inyo ndak mangarati lo. A nan tujuan awak, berarti setiap awak mandoa tu, mungkin urang baranggapan dek di muko kubur, urang awak berarti maminta ka kubur. Kan itu sistemnyo. Dek urang ndak paham. Tapi kalau nyo minta keterangan mode itu, contoh mode kini, awak berusaha untuk menjelaskan. Kalau berziarah ko, berdoa, membacakan ayat-ayat Al-Quran, kan ndak ado permasalahan. Kan nan satu. Masalah minta ka nan satu. Cuman sebagai samolah jo balas jasa awak. Ya. Ko mungkin dek kami rasa samo se lah ukurannyo. Kalau di nan tuo tu dulu, bahkan menyebut gelar di muko apo tu, tak buliah, kan gitu. Itu penghargaan. Itu tinggi penghargaan terhadap orang-orang yang telah berjasa. Yang cek lai hikmah dari awak bakau ko nan jaleh dek awak. Iko sifat kebersamaan, persatuan. Ko sangat membina. Nah, contoh mode kini ko. Mungkin di acara-acara lain, jangankan masyarakat dari luar, masyarakat di siko pun dak ka bisa bakumpua mode ko makan basamo. Iya, iya, betul. Betul. Tapi kenapa dengan ada perkauran ini bisa awak terlaksana mode ko? Mode ka sawah tu suatu bukan mengikat ndak lo, tapi itulah menjadi suatu ikatan ya. Sabalun ado diadoan bakauran ko, ka sawah ko alun apo, supayo sarantak. Apo keuntungannyo kalau awak baon lo ka zaman modern kini ko? Iya, iya. Keuntungannyo, satiok amuah-amuah tu sekian banyak bisa berbagi lai. Iya. Iya, iya. Nah, jadi hikmah. Nah, dan ciek, cubo awak kamari malubang. Contoh bapadi wak siko ciek. Itu mulai dari buruang pianggang lah ka makan sinan sado nah. Iya. Tapi kalau dengan kebersamaan mode itu, tentu dengan sekian banyaknyo hama, bako babagi wak lai. Oh, masalah tanago, ndak ado dari sekian banyak, mungkin kalau di mangaji sia nan talabiah tanago, sia nan takurang, ndak ado. Bahkan wakatu covid, awak mulai mangkok bisa awak malaksanakan ko mulai dari covid ko lah. Lah bara tahun dari kini. Soalnya dari covid tu, urang masih banyak ragu kan. Iya, iya. Takuik kan wakatu itu kan mode-mode aparat, apo kan takuik urang kan. Jadi memang iko dek tradisi awak mode ko, awak cubo taruih. Laksanakan. Laksanakan. Soalnya iko ndak kecuali awak menyalahi atau agamo nan awak lecehan. Nah, itu bisa jadi kan. Nah, contoh kami siko dulu waktu covid tu. Nah, sumbayang tarawih kami tetapnya. Iya, iya. Ya, soalnya kalau di awak ko kan keluar masuk penduduk tu kurangnya kan. Apolai di wakatu itu memang terputus. Oh, itu sampai awak sampai tadi kan nan panito kalau di awak ko palito kan. Palito. Ah, palito. Palito, ya. Ado malin dah nyebut kan. Malin. Nah, itu juo nah. Jadi itulah kan di ampek suku tu. Tu ampek tu bajatah sana bakarajo awak sinan. Mangaji, badoa, tahlil.